Koto Padang Lua, nagari Tigo Koto, baralek niniak mamak dalam alek pernikahan, pasambahan sabalum makan. Di mana ambo tu? Aratinyo nan ka jadi kabanaran dek ambo sawajah iko kini. Ruponyo, lah tabik umpamo padi, lah taserak bak umpamo bintang, sambah sarato panitahan dari silang nan bapangka, jumalah karajo nan bapokok, kabakeh kami si jamu alek. Baa jokok manuruik pasa nan biasonyo, tantu satiok gayuang makanan sambuik, satiok kato makanan jawab. Namun baa lah tu kini, basuo nan bapituah, jikok dapek surang tu umpamonyo, tantu lai ka dibuleti. Akan tatapi, dek kami namonyo, dek lai baduo jo batigo, tantu di sinan jokok rundiang dibawo jo baiyo, jokok kato dibawo jo mufakat. Baa tantangan pado itu? Dek karano jalan tarantang ka ambo turuik, cupak tatagak ka ambo isi. Ko yo nak mintak pituah dek ko tu. Lah sampai ko tu. Mintak. Yo, ruponyo jikok di ambo namo iduik kini, nan ambo tuntuik, tantu nan ambo pintak tarang, yo, pituah Angku Datuak sapatah itu. Baa nan kini, sainggo lah gugur dari tampuak, lah takah dari dahan namonyo. Insyaallah, jadi, rundiang diambiak jo baiyo, kato dibawo jo mufakat. Mananti Angku Datuak itu cukuik. Ma Angku Datuak silang bapangka, jalang jo Angku Datuak tu panitahan. Undang-undang dahulu kato baristinah, kamudian kato basicapek. Lai capek jo ambo kumbalian parundingan kabake Angku Datuak. Aratinyo, tantangan parundingan antaro ambo jo Angku Datuak tadi, iyo di padan nan diukua, di janji nan dikarang, sawajah duduak baiyo, tagak bajalan, bakato bamufakat. Kalaluannyo tantang itu namonyo, jokok senteng lai babilai, jokok kurang lai batukuak di dunsanak. Arati senteng akan bilai, kurang akan tukuaknyo tu kini. Pihak di gayuang nan ka manyambuik, isinyo kato nan ka manjawab, iyo ka ateh badan diri ambo tatumpah. Tapi, sungguah tatumpah ka ateh badan diri ambo, tantu indaklah pulo bana nan batulak. Hanyo a nan bana, nan gayuang tantu disambuik, nan kato tantu dijawab. Aratinyo bana, tantangan di gayuang akan sambuik, kato akan jawabnyo, tantangan pituah Angku Datuak tadi. Aratinyo nan jadi pituah dek Angku Datuak tadi namonyo, tantangan alek kito ko tantu duo tigo parkaronyo. Nan partamo, iyolah alek si parampuan. Baa jikok di alek si parampuan namonyo, lai Angku Datuak silang bapangka, jumalah karajo nan bapokok. Baa jikok di alek si laki-laki namonyo, ado juo ko ipar jo bisan kami, jauah nan ka datang, ampia nan ka tibo, nan ka patuik ka kito nanti. Ka bana itu pituah Pak Datuak? Bana tu. Ruponyo sabanyak pituah Pak Datuak nan ka tangah tadi, iyolah jokok didanga bunyinyo baiak, kalau dipandang ruponyo elok. Baa jikok di kami tu kini namonyo, di gayuang akan sambuik, di kato akan jawabnyo. Baa Baa jikok di alek si alek, si jamu Angku Datuak namonyo, pihak di kami laki-laki. Jikok elok, alah saukuran tabang Angku Datuak. Jikok jujua, lah basamo bak jan di langik Angku Datuak. Jadi, pihak kapado si jamu Angku Datuak namonyo, pai nan sapotong, pulang nan satampuah. Ayo, sado nan lah nampak di rumah Angku Datuak. Lah jadi, Datuak? Minta, Datuak. Tantang sambah jo titah, taratik jo badiri, elok jo sopan, maoh jo mintak, jo bana di Angku Datuak. Iyo. Aduo nan balijanan, balijanan kami, bagi Angku Datuak, nan sawajah ko ni. Tiok kapado duduak, Angku Datuak, kok kurang susunnyo nampak sini, kok kurang atuak, kok kurang makan. Ah, tu bana tu. Iyo, lah lamo sampai, Angku Datuak. Nah, tu. Ruponyo sabanyak pituah Angku Datuak nan ka tangah tadi, iyo lah di dalam barih jo balabeh, di lingkuang adat jo pusako. Aratinyo, tantangan pituah Angku Datuak tadi, iyo basuo, badapat bisuo juo nan bak pituah. Dek karano di hari nan sahari kini, di padan nan diukua, di janji nan dikarang, iyo kito ka mamakaikan adat sapanjang adat, mamakaikan barih sapanjang barih. Kalaluan tantang itu, tantu iyo di sinan andaknyo, nan tasobok, kok datanyo barantaikan papan, kok licinnyo barantaikan kulik. Baa nan sakarang iko kini namonyo, pihak kapado duduak namonyo. Kok kurang susunnyo nan basiah, kok kurang atuaknyo nan bak batua. Ayo nak pintak pituah dari kami, dari si jamu Angku Datuak. Ka bana itu, Tuan? Bana itu. Ruponyo sabanyak pituah Angku Datuak tadi, iyolah tapakaikan bana tando kuno, tando biaso, tando baradat bapusako. Kalaluannyo bana, dek karano kito ka mamakaikan adat sapanjang adat, mamakaikan barih sapanjang barih. Tantu iyo, nan babarih nan bapaek, nan baukua nan batabang. Jokok datanyo iyo barantaikan papan, licinnyo iyo barantaikan kulik. Baa namonyo tu kini, pihak kapado duduak namonyo tu, Datuak. Jikok kami layangkan pandangan jauah, kami tukiakkan pandangan ampia. Jikok kapado nan tampek duduak, Angku Datuak, lai mah, Angku Datuak. Bak pituah Angku Datuak tadi, iyo lai lah malatakkan sasuatu pado tampeknyo. Namun, daripado sabalik tantang itu, Angku Datuak, basuo nan bak pituah itu tadi, Angku Datuak. Kok kito ka iyo dek ka mamakaikan adat, Angku Datuak. Dek ka mamakaikan barih sapanjang barih. Di sinan tantu biasonyo, tantu iyo, kok ujuak biaso babalikan. Tapi, bak pituah, Angku Datuak, kok tasobok dek kito, iko namonyo, kok ujuak nan indak babaliak, tantu ragu kami, Angku Datuak. Aratinyo bana, kok ambo dapek Datuak, indak lo ka bapanjang-panjang bana, kan itu. Jadi, kok di ambo, bialah ambo tokok tanduakkan sajo, kan itu. Kok siriah namonyo tasawuf, Angku Datuak. Jadi ragu kami mancaliak, Angku Datuak. Jadi ambo yang Datuak, namonyo indak ka babaliak titah sambah bana. Nampak barang basongkoknyo. Cepat Datuak aja, tapi nyo siriah, ambo baco bohongnyo, kan. Mangku Datuak. Ini nan bak pituah, Mangku Datuak. Namonyo, tantu nan kito ko, tantu ndak kasadonyo kito sampurna. Namun, namonyo kini, kok ambo jo Pak Datuak, namonyo lah anak bapak. Ndak ka babaliak bana titah jo sambah doh. Kalau lah takah ko kini, Angku Datuak, pihak kapado duduak namonyo, kan alah namo Angku Datuak. Nan tuo, iyo samo kito pamudian, Angku Datuak. Nan mudo samo kito kasihi. Kok sentiang bulai kurang katukuak dari jamu, Angku Datuak. Sentiang bulai kurang katukuak, jadi, Datuak. Adalah itu. Kita, Datuak. Ditiliak alua kato, ditimbang naraco adat. Tembak nak tibo di sasaran, panah nak tibo di alamat, namonyo ukua jangko nak sasuai. Pihak kapado si janang kami nan ka tangah, Angku Datuak, kok kurang, kok nak sakali mancucua ujan di langik, nak sakali juo ka urang tabang, atau nak Angku Datuak. Yo, lah sampai, Angku Datuak. Di jalannyo, Angku Datuak. Sambah dengan titah taratik jo mulie, elo jo tampan maaf dipintak, iyo bana Angku Datuak Angku Datuak. Aratinyo nan ka jadi bana di Angku Datuak Sinang tadi namonyo, iyo basuo juo nan bapituah. Dek karano kito tantu bunsai ka diulek, suri ka ditanun. Tantu iyo kito pakaikan, jikok adat sapanjang adat, jikok barih sapanjang barih. Baa kalaluannyo tantang itu namonyo. Pihak kapado si janang kito nan akan ka tangah. Kok indak sakali cucu nan bak janjani, kok indak sakali elok nan bak buah. Tagak siko. Angku nak mintak pituah dari si jamu kami. Bana itu, pituah Angku Datuak? Bana itu. Ruponyo sabanyak pituah Angku Datuak itu, iyolah, lalui bak panang di rantang, janiah bak aia di tapisi. Baa juo di kami namonyo Angku Datuak, di si jamu Angku Datuak namonyo. Jikok senteng tantu bakudai, jikok kurang tantu bacukuik. Baa di kami tu kini, lai senteng akan nilainyo, kurang akan cukuik tu kini. Kok indak sakali elok bak ukuran tabang, kok indak sakali cucu bak jari langik, si jamu ka tangah, si janang ka tangah namonyo. Tapi di sinan namonyo, tantu iyo, jikok nan tuo, tantu iyo kito panggil.